Já, nei, passa. Strákarnir okkar stjórna afslættinum á meðan þeir spila á HM. Vertu með og hafðu lykilinn kláran. OB og Strákarnir okkar. Ég ætla að byrja þetta á eilítið opinni spurningum, bara hvernig ertu? Hvernig horfa þessi fyrstu leikir, nýja leikir við þér, ef við horfum alls tilbaka? Nokkur svolítið spilamennsku þannig séð. Alls ekkert þátt við stiga svolítið. Mjög söktur að segja fleiri stig. Sérstaklega út úr slóana og útvæðarsleik. Þú sjálfur búinn að standa þig bara nokkuð vel, ekkert endilega að sjá að þú hafi verið eitthvað tækur fyrir mót? Nei, þetta var í tækur. Tísindamæður með kannski til að byrja þetta alltaf stóra marka. Og ég bara áhyggjur mikið til að komast hingað og ég bara ánægði með það. Það tók ég náttúrulega kannski ekki mikið þátt í Danmörku og það stýrst ekki á hvernig hlutverk gerir þannig séð þegar hólfið að komi. Þannig ég bara ánægði með að þróa en ég var alltaf betur. Það var menn fyrir fyrirmynd? Já, ég sagði það ekki eins og ef ég væri ekki 100% þá væri ég ekki að fara á þetta út. Ég geti bara verðingu við liðið mitt í Danmörku og svoleiðis og bara þetta lið hérna. Ég sagði ekki mikið ekki meira það að segja. Varðandi leikinn á móti Angola á morgun, þetta er dögn sem ég held við getum saman við eigum á leikinn. Ertu ekki saman það? Jú, ég var sjálfsögður að það ég verði ekki að mér veist betra en ég heldur væri og svaka stefni í gæðinu þetta hljópur rætt að hoppa hátt og skoti fast þannig að kannski leikinn vantar aðeins upp og það er bara ekki að vinna. Árangurinn á mótunum núna 1 stig eftir 3 leiki, hefur þetta áhrif á mótunum í stefni? Nei, þetta býtur lítið á mótunum þannig sem það er ekki stefni. Þú veist, maður svektur og sérstaklega eftir þessar 2 leikjum heldur því að hann fannst að spila þannig að ættum meira hjá fleiri stíla en við náðum ekki klára, það bara okkur svekast. Þannig að eftir að gera svolítið Angola taka 2 stíl þar og svo væntanlega taka 2 stíl. Erum við að sjá okkur að breyka þar á landsliðinu? Ég meina þú meirinn og eftir leikmenn að hætta, svo erum við bara fólkvöld eins og með Aron Pálmarsson. Hver finnst þér vera ásættanlegur árangur fyrir íslensku landslið á þessu hátíð? Þetta er ásættanlegur árangur, kannski leitið, þetta er alltaf markmann fyrir búinstu og svo kemur við 16 landsliðið og viltu vinna þau, það er bara þú vilt bara vinna fyrir næsta leik. Ég finnst það að segja kannski mætið frökkunum útvöldi í 16 landsliðið, það verður ekki djók, við bara verðum að taka eitt leik fyrir einu og við stelum að vinna alla leikir. Við vinnum alla leikir, þú veist hvað það er ekkert líklegt, þannig að við bara allir áfram og svo verðum við að sjá hvað tekur.